Ишетәһегеҙме? Бар ерҙән дә моң ағыла. Сөнки өлкән конкурсы финишҡа сыҡты. Ҡыҙҙар, егеттәр концертҡа нисек әҙерләнә икән? Финалистар менән яҡыныраҡ танышайыҡ. Башҡортостан дәүләт концерт залы иртәндән алып уҡ музыкаға күмелде. Бөтә яҡтан да моңло башҡорт көйҙәре сыңрап торҙо, сөнки йәш музыканттар гала концертҡа беҙҙең милли симфоник оркестр менән бер сәхнәгә сығырға әҙерләнә. Был мөмкинселек тәүге тапҡыр тик елкән йәш музыканттарҙың беренсе телевизион конкурсында бирелде. Уникаль проектты Башҡортостан Республикаһы Мәҙәниәт министрлығы менән берлектә Тамыр телеканалы ойошторҙо. Бәйгегә бөтә республиканан 173 ғариза килеп етте. Улар араһынан 43 йәш музыкант икенсе турға саҡырыу алды. Телевизор аша үҙеңде күреүе ныҡ ҡыҙыҡ икән ти, ҡыҙҙар, егеттәр. Финалистарҙы абруйлы жюри ағзалары, билдәле музыканттар Артур Назиуллин, Шәүрә Сәғитова, Артур Ғайсаров, Илшат Мөслимов һәм Виктория Симонова һайлап алды. Һәр ҡатнашыусы менән ҙур эш башҡарылды. Рәсәйҙә һәм сит илдәрҙә таныулы яулаған йәш дирижер маэстро Дмитрий Крюков һәр бала менән шәхси танышып оҫталыҡ дәрестәре бирҙе. Ҡыҙҙар, егеттәр, республикабыҙҙың милли симфоник оркестрына ҡунаҡҡа барып, гала концерт алдына репетициялар яһаны. Әҙерлек нисек бара? Әҙерлек ныҡ шәп, тиҙерәк уйнаһы килә. Финалға сығам тип уйланғайныңмы? Тәүге турҙа башҡаларҙы күреп әҙерәк уйландым, сөнки көслө пианистар ине. Әммә бына мин финалда ныҡ шатмын. Елкән конкурсының әһәмиәте ҙур. Ошо конкурс аша бик күп башҡорт композиторҙарҙың әҫәрҙәре популярлыҡ яуланы. Әйткәндәй, Заһир Исмаилов, Нариман Сабитов, Рафаэл Ҡасимов, Нур Даутов һәм башҡа билдәле композиторҙарҙың көйҙәренә махсус финал өсөн оригинал оркестровкалар яһалды. Беҙҙең ҡурайсыларға тарихи ваҡиға, сөнки симфоник оркестр менән балалар ҡурайсылар конкурста ҡатнашҡаны юҡ ине. Шуға ғөмүмән әйткәндә, ҡурайсылар симфоник оркестр менән бик күп әҫәрҙәр ҙә юҡ. Шуға ошо конкурста композиторларда эшләне, беҙҙең уҡытыусылар күп көс һалды һәм әлбиттә менә уҡыусылар бик яҡшы итеп әҙерләнеп, яҡшы итеп сығыш яһанылар. Афариндар. Елкән, йәш музыканттарҙың телевизион конкурсының гала концертына әҙерлек оҙаҡ барһа ла, байрам бер тында үтеп тә китте. Ура! Елкән, йәш музыканттарҙың тәүге телевизион конкурсы еңеүселәре билдәле. Был көндө беҙ күптән көттөк, һәм ниһайәт ул матур ғына үтеп тә китте. Һау бул, Елкән 2021, осрашҡанға тиклем тейбеҙ. Урал Усманов, Александр Лысенко, Тау-Тау хәбәр өсөн.